Сахӑр, салма, ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти апат-ҫимӗҫе кӑларакансем таварсене малашне хутаҫа хумасӑр сутасшӑн. Ӗҫе виҫев мелӗпе йӗркелени продукцийӗн хӑй хаклӑхне чакарма пулӑшӗ. Ҫапах та Роспотребнадзор ҫак йышӑнӑва сивлет. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Тавар туса кӑларакансем асӑннӑ апат-ҫимӗҫе ятарлӑ хутаҫа тултарни унӑн хакне 10-15 процент ӳстернине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем сахӑра, салмана, ҫӑнӑха, кӗрпене виҫтерсе сутасшӑн. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсен союзӗ вара ӑна хутаҫа чикмесӗр сутма май пулсан хака 5% йӳнетме пулнине ҫирӗплетнӗ. Лавккари сентресем те пушӑ мар, куллен кирлӗ тавар пур. Федераци сечӗсенчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сахӑра республикӑна кунсеренех штатлӑ йӗркепе илсе килеҫҫӗ. Асӑннӑ таварӑн хакне малтанхи пекех шута илнӗ, ҫавӑнпа та халӑхӑн пӑшӑрханса ӳксе саппаса сахӑр нумай туянса хурас хӑрушлӑх пулмалла мар. Унсӑр пуҫне пысӑк суту-илӳ лавккисем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫ хакне ӳстерме парас тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хӑйсем ҫине илнӗ.